¿Qué rollo, plebes? El día de hoy estamos aquí en Gran Plaza Mazatlán y venimos a reparar este Poco. Y bueno, como pueden ver, aquí tenemos el equipo y vamos a proceder a desarmarlo para instalarle su nueva pantallita. Y bueno, plebes, como pueden ver, aquí tenemos el equipo jalando y funcionando, ya está al 100. Esta reparación tuvo un costo de 1,150 pesos y tuvo un tiempo de 2 horas con 30 minutos. Servicio a domicilio completamente gratis. Y bueno, pues como pueden ver, estamos aquí con el cliente. Vamos a entregarle este Poco X6 Pro. Tenga, caballero. Machín, gracias, viejo. Ánimo.